Sebelum wujudnya identiti politik Malaysia dan Indonesia, rumpun-rumpun Melayu ini pernah disatukan di bawah sebuah empayar maritim yang unggul di Kepulauan Melayu iaitu Srivijaya. Srivijaya adalah nama sebuah kerajaan Melayu purba yang mula tercatat dalam sejarah pada abad ke-7 Masihi. Menurut bahasa Sanskrit, Srivijaya bermaksud cahaya kemenangan atau kemenangan yang gilang gemilang. Mengenai kedudukan sebenar Srivijaya, ada yang mengatakan ia terletak di semenanjung Tanah Melayu. Ada juga yang mengatakan ia terletak di wilayah Jambi, Sumatera Timur. Tapi sebahagian besar sejarawan berpendapat kerajaan ini terletak di Palembang, di tebing Sungai Musi di Kepulauan Sumatera, dan lokasi ini telah dibahaskan secara panjang lebar oleh Profesor George Codis, seorang sarjana Perancis yang pakar dalam bidang sejarah dan arkeologi Asia Tenggara. Srivijaya ini dianggap oleh para sarjana sebagai sebuah empayar Melayu yang mempunyai pengaruh yang sangat besar di alam Melayu sebelum Kesultanan Melayu Melaka. Sebab mengikut sejarah Melayu, Raja-Raja Melaka adalah berketurunan daripada Raja-Raja Srivijaya. Sebagai sebuah pelabuhan, pusat pemerintahan Srivijaya di Palembang terletak agak jauh dari lalu lintas perdagangan Selat Melaka. So, Srivijaya telah menakluk negara-negara jiran yang mempunyai kedudukan strategik di persisir Selat Melaka, terutamanya Kerajaan Melayu Jambi dan wilayah-wilayah sekitarnya di Sumatera. Selain itu, Srivijaya turut menakluk Pulau Jawa di bahagian Jawa Barat dan Jawa Tengah. Selain memperluaskan jajahan takluk ke Sumatera dan Pulau Jawa, Srivijaya turut menguasai Kalimantan dan menawan kerajaan-kerajaan Melayu terawal yang pernah wujud di sebelah semenanjung seperti Kataha atau Kedah Tua yang berperanan sebagai pusat pelabuhan terpenting di bahagian utara Selat Melaka, dan Kedah Tua juga pernah menjadi pusat pemerintahan Srivijaya di bahagian semenanjung. Penguasaan Srivijaya di bahagian semenanjung ni agak luas dan ini mencakupi Ligor dan Langkasuka sehingga ke Chaya di selatan Thailand. Begitu juga dengan negeri-negeri Indo-China di bahagian Kemboja dan Champa bagi menguasai laluan perdagangan di segenting Kra dan Teluk Siam. Srivijaya sudah pun memiliki kuasa penuh ke atas laluan perdagangan utama antarabangsa di Selat Melaka ketika itu, iaitu Selat Melaka, Selat Sunda, Laut Jawa, Selat Karimata dan Laut Cina Selatan. Srivijaya ni bila dia takluk pelabuhan dan negara-negara kota semua ni, dia tak hancurkan tau. Sebaliknya, tempat-tempat ini dijadikan sebagai pelabuhan dan kota-kota utamanya. Sebab tujuan dia serang kerajaan-kerajaan Melayu ini bukan sekadar untuk memperluaskan jajahan takluk, tetapi untuk menguasai jalan-jalan strategik di laluan perdagangan rantau ini. So, dikatakan Srivijaya memiliki kira-kira 14 buah kota perdagangan utama semasa zaman pemerintahan dia. Sebagai sebuah empayar maritim yang unggul, kehebatan Srivijaya tidak hanya tertumpu kepada penguasaan dia terhadap perdagangan laut, tetapi juga kebolehan para pemerintah dia dalam mengawal selia empayar. Begitu juga hasil dagangan yang dimiliki, hubungan diplomatik yang baik dengan negara China, angkatan tentera laut yang hebat untuk mengawal wilayah dia dan lain-lain. Srivijaya juga tidak terlepas dari ancaman dan persaingan kuasa-kuasa luar, dan yang paling memberi kesan adalah ancaman dan serangan yang dikenakan beberapa kali oleh kerajaan Chola dari selatan India menjelang abad ke-11 Masihi. Kekalahan yang teruk di tangan tentera Chola pada tahun 1025 Masihi telah melemahkan Srivijaya apabila kota Palembang telah hancur dan rajanya ditawan. So, menjelang abad ke-13 Masihi, empayar Srivijaya menjadi semakin lemah sebelum namanya lenyap begitu sahaja dalam catatan sejarah selepas daripada kurun ke-14, iaitu kira-kira selepas lebih dari 400 tahun memegang hegemoni perdagangan di Kepulauan Melayu. Sekian, terima kasih. Kerajaan Majapahit adalah kerajaan Hindu di Jawa Timur. Kerajaan ini termasuk kerajaan kuno di Indonesia yang berdiri pada tahun 1293 hingga 1500 Masehi. Kerajaan Majapahit didirikan oleh Raden Wijaya 1293 Masehi. Kerajaan ini mencapai puncak kejayaannya pada abad ke-14, yaitu pada masa kekuasaan Hayam Wuruk antara 1350
sampai 1389 Masehi yang didampingi oleh Patih Gajah Mada. Kerajaan Majapahit adalah kerajaan Hindu terakhir di Semenanjung Malaya dan dianggap sebagai salah satu dari negara terbesar dalam sejarah Indonesia. Majapahit menguasai kerajaan-kerajaan lainnya di Semenanjung Malaya, Borneo, Sumatera, Bali, dan Filipina. Sumber utama yang digunakan oleh para sejarawan untuk membuktikan keberadaan Majapahit adalah Pararaton atau Kitab Raja-Raja dalam bahasa Kawi dan Nagara Kretagama dalam bahasa Jawa kuno. Pararaton banyak menceritakan Ken Arok, pendiri kerajaan Singasari, namun juga memuat beberapa bagian pendek mengenai terbentuknya Majapahit. Sementara itu, Negara Kretagama merupakan puisi Jawa kuno yang ditulis pada masa keemasan Majapahit di bawah pemerintahan Hayam Wuruk. Selain itu, terdapat beberapa prasasti dalam bahasa Jawa kuno maupun catatan sejarah dari negeri Tiongkok dan negara-negara lain. Asal mula berdirinya Majapahit. Asal mula kerajaan Majapahit diceritakan bahwa sesudah Singasari mengusir Sriwijaya dari Jawa secara keseluruhan pada tahun 1290, Singasari menjadi kerajaan paling kuat di wilayah tersebut. Hal ini menjadi perhatian Kubilai Khan, seorang penguasa dinasti Yuan di Tiongkok. Ia mengirim utusan bernama Mengci ke Singasari yang menuntut upeti. Kertanegara, penguasa kerajaan Singasari yang terakhir, menolak untuk membayar upeti dan merusak wajah utusan tersebut serta memotong telinganya. Kubilai Khan pun marah lalu memberangkatkan ekspedisi besar ke Jawa pada tahun 1293 Masehi. Ketika itu Jayakatwang, Adipati Kediri, membunuh Kertanegara. Atas saran dari Arya Wiraraja, Jayakatwang memberikan pengampunan kepada Raden Wijaya, menantu Kertanegara, yang datang menyerahkan diri. Raden Wijaya kemudian diberi hutan tarik. Ia membuka hutan itu dan membangun desa baru yang diberi nama Majapahit. Nama itu diambil dari buah maja yang rasanya pahit. Ketika pasukan Mongolia tiba, Raden Wijaya bersekutu dengan pasukan Mongolia untuk bertempur melawan Jayakatwang. Raden Wijaya berbalik menyerang sekutu Mongolnya, sehingga memaksa mereka untuk menarik pulang pasukannya karena mereka berada di wilayah asing. Tanggal kelahiran kerajaan Majapahit pada tanggal 10 November 1293 adalah hari penobatan Raden Wijaya sebagai raja. Ia dinobatkan dengan nama resmi Kertarajasa Jayawardhana. Masa awal kerajaan Majapahit. Kerajaan ini menghadapi banyak masalah. Beberapa orang terpercaya Kertarajasa, termasuk Ranggalawe, Soradanambi, memberontak melawannya. Meskipun pemberontakan tersebut tidak berhasil, namun ternyata Mahapati Halayudalah yang melakukan konspirasi atau persekongkolan untuk menjatuhkan semua orang terpercaya raja. Hal itu dilakukan agar dapat mencapai posisi tertinggi dalam pemerintahan. Namun setelah kematian pemberontak terakhir, Halayuda ditangkap dan dipenjara, lalu dihukum mati. Raden Wijaya meninggal pada tahun 1309 Masehi. Anak dan penerus Raden Wijaya, Jayanegara adalah penguasa yang jahat dan tidak bermoral. Ia memiliki nama kecil Kalagemet yang berarti penjahat lemah. Tahun 1328 Masehi. Jayanegara kemudian dibunuh oleh tabibnya, yaitu Tangca. Ibu tirinya, yaitu Gayatri Rajapatni, seharusnya menggantikannya. Tetapi Rajapatni memilih mengundurkan diri dari istana dan menjadi pendeta wanita. Rajapatni menunjukkan anak perempuannya Tribuana Wijaya Tunggadewi untuk menjadi Ratu Majapahit. Selama kekuasaan Tribuana, kerajaan Majapahit berkembang menjadi lebih besar dan terkenal. Tribuana menguasai Majapahit sampai kematian ibunya pada tahun 1350 Masehi. Kepemimpinannya pun dilanjutkan oleh putranya, yaitu Hayam Wuruk. Masa keemasan kerajaan Majapahit.
Hayam Wuruk juga disebut sebagai Raja Sanegara. Ia memerintah Majapahit dari tahun 1350 sampai 1389 Masehi. Majapahit mencapai puncak kejayaannya dengan bantuan Mahapatihnya, yaitu Gajah Mada. Di bawah pemerintah Gajah Mada, Majapahit menguasai lebih banyak wilayah. Pada tahun 1377 Masehi, beberapa tahun setelah kematian Gajah Mada, Majapahit melancarkan serangan laut ke Palembang, menyebabkan runtuhnya sisa-sisa kerajaan Sriwijaya. Selain Gajah Mada, Majapahit juga memiliki jenderal yang juga terkenal bernama Aditya Warman. Ia terkenal karena penaklukannya di Minangkabau. Menurut Kakawin Nagara Kretagama, daerah kekuasaan Majapahit meliputi Sumatera, Semenanjung Malaya, Borneo, Sulawesi, Kepulauan Nusa Tenggara, Maluku, Papua, dan sebagian Kepulauan Filipina. Namun batasan alam dan ekonomi menunjukkan bahwa daerah-daerah kekuasaan tersebut tidak berada di bawah kekuasaan terpusat Majapahit, tetapi terhubungkan satu sama lain oleh perdagangan yang berupa monopoli oleh raja. Majapahit juga memiliki hubungan dengan Champa, Kamboja, Siam, Birma bagian selatan, dan Vietnam, dan bahkan mengirim duta-dutanya ke Tiongkok. Keruntuhan Kerajaan Majapahit. Kekuasaan Majapahit berangsur-angsur melemah ketika terjadi Perang Saudara atau Perang Paregreg pada tahun 1405 sampai 1406 Masehi antara Wirabumi melawan Wikramawardhana. Terjadi pula pergantian raja yang diperdebatkan pada tahun 1450-an dan pemberontakan besar oleh seorang bangsawan pada 1468 Masehi. Kerajaan Majapahit berakhir pada tahun 1400 Saka atau 1478 Masehi. Hal ini tampak pada Candra Sengkala atau penanda tahun yang berbunyi Sirna ilang kertaning bumi, yang berarti sirna hilanglah kemakmuran bumi. Pada tahun tersebut digambarkan gugurnya Brikertabumi, Raja ke-11 Majapahit, oleh Girindra Wardhana. Kemunduran kerajaan Majapahit terjadi pada akhir abad ke-14 dan awal abad ke-15. Pengaruh Majapahit di seluruh Nusantara mulai berkurang. Pada saat bersamaan, sebuah kerajaan Islam berdiri, yaitu Kesultanan Malaka, mulai muncul di bagian barat Nusantara. Catatan sejarah dari Tiongkok, Portugis, dan Italia menjelaskan bahwa telah terjadi perpindahan kekuasaan Majapahit dari tangan penguasa Hindu ke tangan Adipati Unus, penguasa dari Kesultanan Demak, antara tahun 1518 dan 1521 Masehi. Singapura berasal dari dua kata singa dan pura. Singa adalah nama binatang, sementara pura berarti kota dalam bahasa Jawa. Nama ini diberikan oleh seorang lelaki bernama Sang Nila Utama. Sang Nila Utama tercatat dalam sejarah Singapura dan sejarah Melayu. Patungnya berdiri gagah di tengah kota Singapura, bersanding dengan sejumlah tokoh berpengaruh Singapura modern lainnya. One of them is Palembang Prince Sang Nila Utama, who established the Singapura Kingdom in 1299. Sang Nila Utama adalah raja asal dinasti Sailendra Sriwijaya Palembang. Dia memiliki hubungan baik dengan kerajaan Bintan karena menikahi putri ratu Bintan Wan Sri. Saat memerintah kerajaan Bintan, Sang Nila Utama beserta pasukan berlayar meninjau pulau-pulau di sekitar Bintan. Dikisahkan di tengah lautan tiba-tiba terjadi badai. Sang Nila Utama berusaha mengendalikan kapal, hingga kemudian Sang Nila Utama melemparkan mahkota kerajaan yang ada di atas kepalanya ke tengah lautan. Begitulah kisah dalam buku sejarah dan budaya Melayu karangan Daeng Ayub Natuna diceritakan.
Lautan kembali tenang. Sang nila utama melanjutkan perjalanan. Hingga kemudian mereka berlabuh. Sang nila utama kemudian melihat ada seekor singa. Pulau itu kemudian dia beri nama Singapura, merujuk nama hewan yang dilihatnya saat pertama kali menginjakkan kaki. Sang nila utama memutuskan menetap dan bertekad membuka sebuah kota di daerah itu. Sang nila utama bergelar Sri Tribuana yang berarti cahaya tiga negeri, Palembang, Bintan, Singapura. Kisah perjalanan sang nila utama membuka Singapura dan memakmurkannya menjadi negeri yang maju pada masanya hingga kini terus dikenang oleh masyarakat Singapura modern. Sosok sang nila utama diceritakan dalam berbagai media dan karya kreatif. Singapura terus berkembang. Pelabuhan lautnya ramai disinggahi kapal-kapal dari berbagai negeri yang membawa aneka barang perniagaan. Itulah kisah nama Singapura yang diberikan oleh sang nila utama. Kelak, anak keturunan sang nila utama juga dicatat dalam sejarah menjadi raja dan mendirikan sejumlah kerajaan besar di tanah Melayu. Sejarah lambang atau Jatan Negeri Johor bermula pada zaman Sultan Sir Abu Bakar, iaitu pada pemerintahan tahun 1862 sehingga 1895.
Kisahnya bermula apabila Sultan Abu Bakar memanggil Lieutenant Colonel Haji Musa bin Yusuf dan menitahkannya supaya mencipta sebuah lambang yang sesuai untuk kerajaan Johor. Ia berdasarkan lambang diraja England, iaitu sebuah perisai yang disokong oleh 2 ekor singa di kiri dan kanannya. Disebabkan di Empayar Johor tidak ada singa, maka harimau yang terkenal dengan kehebatannya dijadikan sebagai lambang negeri Johor dan terus digunakan sehingga ke hari ini. Sejarah perkataan Johor adalah berasal dari perkataan Arab Jauhar atau secara umumnya dipanggil batu-batu berharga yang menunjukkan pengaruh awal peniaga-peniaga Arab yang memperdagangkan rempah-rempah di negeri ini. Di Thailand pula, Johor dipanggil Gangganu yang tetap membawa makna batu-batu berharga. Kesultanan Johor adalah salah satu kerajaan kelautan yang terbilang di rantau Kepulauan Melayu. Kegemilangan dan kehebatan pemerintahan Johor adalah lahir daripada kesinambungan Kesultanan Melayu Melaka. Talian antara dua buah kerajaan ini adalah kesan daripada kejatuhan Kesultanan Melayu Melaka pada tahun 1511 selepas diserang oleh Portugis. Serangan tersebut menyebabkan waris Kesultanan Melayu Melaka membawa diri ke Johor. Hal ini terus membawa kelangsungan sebuah empayar yang hebat oleh pewaris-pewarisnya. Kegemilangan Kesultanan Johor adalah hasil kebijaksanaan Sultan dalam memimpin sebuah negara yang hebat di rantau ini, di mana keterbukaan Kesultanan Melayu Johor kepada masyarakat luar dari pelbagai negara juga telah memberikan banyak faedah kepada pembangunan negara. Secara ringkasnya, kebijaksanaan pemimpin Kesultanan Melayu Johor telah membawa pembangunan ekonomi yang begitu pesat sehingga Johor menjadi sebutan di rantau Asia. Kegemilangan Kesultanan Melayu Johor dapat dilihat melalui Petabalan Duli Yang Maha Mulia Maharaja Abu Bakar sebagai Sultan Johor pada tahun 1855. Maharaja Abu Bakar merupakan putera temenggung Seri Maharaja Johor Daeng Ibrahim. Baginda diputerakan pada 3 Februari 1833 dan telah menggantikan ayahnya yang mangkat pada 1 Februari 1862. Beliau merupakan seorang sultan yang bijaksana dan mempunyai banyak sumbangan dalam pembangunan kerajaan Johor. Antaranya ialah mengadakan dan memperbaharui isi utama perjanjian persahabatan dengan kerajaan Pahang pada 17 Jun 1962. Tujuan utamanya adalah untuk mengukuhkan kedudukan baginda sebagai pemerintah Johor. Selain itu, beliau juga mengamalkan hubungan yang baik dengan kerajaan Riau Lingah dengan menerima kunjungan daripada Raja Ali Haji pada 17 Mei 1866. Pembangunan negeri Johor yang rancak dan terancang adalah pancaran daripada kepimpinan Duli Yang Maha Mulia Sultan Abu Bakar. Kepimpinan yang luar biasa itu membuatkan beliau sehingga digelar Bapa Johor Moden. Transformasi yang dilakukan beliau adalah mengasaskan sistem pentadbiran moden, iaitu mewujudkan Majlis Jumaah di Johor, Jumaah Menteri dan jabatan-jabatan kerajaan. Institusi moden juga diwujudkan seperti Jawatan Menteri Besar, Setiausaha Kerajaan, Pelantikan Pegawai Daerah, Penghulu dan Ketua Kampung. Beliau juga telah memperkembangkan kerajaan Johor dengan mempunyai hubungan rapat dan istimewa dengan negara barat, khususnya negara British. Hal ini telah menyebabkan beliau telah mendapat penghormatan daripada Ratu England yang dikurniakan darjah kebesaran seperti Royal Prussian Order of the Crown kelas pertama, Commander of the Cross Italy, Commander of the Order Saxe-Coburg Anggota, pingat emas daripada TYT Prince of Wales, GCMG dan juga KCSI.